Bwhwi rok bophuru nasinai bo sadi. Bwhwi ba tongnai kho. Ha? Income rok wngra sinai ta, income rok. Income rok. Nok rok kisa misa bahai rok. Situation rok naiwi. Nwng le bophuru. Jora lai thangmani hamle nasdi ko. Kwbangma case to phaigo. Habo bui twi khalaimani, bui hajak laiwi, omo twi khalaimani, tabuk miya phoro se case kaisa sok phaigo. Sabrumni pho. Bwkra se, bahajwkno twi khar twi phila pho. Bengaluru pho. So, just raijak nai tongnai rok, please. Jodi nirok koi kok sajaknai kwrwi wngthai issue ni bagwi, love issue, nini life, family pho problem wngkha. Boni bagwi jodi kok sajaknai borok kwrwi hinkhe, ang tongnai. Hai joto baya rok, kwdwkma pore plan khlaima khlaima ang tabuk kaisa jaga sok phaijak. Chini Tripurasa office o Bangalore ni. Hingke tabuk phai sokaimani karon hingke ani logi oro jaga samung khlai tongo. Plan khlaimani kwdwkma tini jora malaha, hingke ang tabuk phai sok phaijak le. Nai nailaigra ni swba swba tong bisingo. Yang chini logesong le. Bahai. Bahai. Sini bai khana naidi. Saka bahai to. Hingke kwdwkma pore 1 bosor bara wngla ang chwng nuklaiya, tabuk kwdwkma pore jora ma bai ang phaiwi bo bai malai phaimani. Haino. Nwng bono sini khana bo boro jaga samung khai tong. Nugwi tongwi khana. Foundation no. Tripura People Foundation. Bangalore Tiprasa. Bo belai khe chini Tripura ni borok ni bagwi kaham khe samung khai tongo. Chwng tabuk kisa chini personal ni bai kok salai nai bai. Hingke samung ni bagwi bo chwng kok salai nai swngnai. Ba khe ako tini le biyang sal pa phai khe sagar di boss. Tini kwdwkma pore. Bo ano wai wai sajak berai tong phainai, berai tong phainai foundation no, chini foundation office o berai nai tini he. Tamo phaiya bo. Nini, nini YouTuber phaiya bo. Tini se phaio, finally bwswk rok nai ha, 4 month rok nai ha na. Bon pore tini sok phai bo. Aswk ra ni. Tabuk le kwdwkma pore bahai twma samung rok khlai tong. Swbang de? Ang ba ta khani ba Tiprasa rok ni bagwi hai kisa misa je nang phor rogo chuba, phor rogo chuba bo. Hingke tei chikon, kisa chikon rok hai business khlaiman khlai hai wng tong ta. Hingke nok rok le bophuru thangnai rwi uansuk tongo tabuk. Nok rok de? Nok rok hingke Goria o. Goria puja tabuk. Nwng le bophuru thangnai bai khe? Ang tei 2 bosor rok tongnai kho. Oro tongnai ni nok thangya? Thangnai. Nok para no ba khatang apa. Ang swngmani khe nok rogo berai tongwi pha thangnai ble. Berai ni. Mane mas kaisa rok sapta kaisa nwng ba waisa phuru ang thang phuru nwng ba nogo tong ble. Aphuru nwng sapta kaisa deng khumo. Sapta kaisa. Sapta kaisa skaya na ble. Sapta kaisa. Ano mas kaisa tong phaio aphuru bo. Sapta kaisa Saraswati din ni tei dino ang phai pele ang kha. Hingke tabuk hingke waisa jagao tongwi thang sinani tong. Hai si. 2 bosor. Hingke bo bwkhwi rw nang. Ang si interview nai tong ha. Bo ang no, bo kok salai nai, video khai nai, omo se ang si interview do bwkhwi rw bo phone nas nai sa di. Bwkhwi ba tongnai kho. Ha? Income rok wngra sinai ta, income rok. Income rok. Nok rok kisa misa bahai rok. Situation rok naiwi. Nwng le bo jora lai thangmani hamle nasdi ko. Jora to lai tongphano tongphomle tabuk sa 20 bosor raikhe nukjak tongphomle na. Nwng le bophuru rok nanai chong tongo. So ang de nanai ang tei bosor kaisa kainwi rok. Bosor kainwi, bosor kainwi rok. Aphuru rogo chwng baksa sogwi nai le panda rogo. Chwrai. Chwrai, chwng chwrai liya ble, tak ba. Chwrai liya. Kaijak, kaijak ani jora rok phaisik tong, bura ma rok khe kaijak khe wngya ble. O 35, 36 rok khe. Hingke mane je nijeni energy tong, so aphuru family khawan chwng khe sa ble. Kosto ma khe kosto ma lai sini kheno nini khe. Khlaina. Tripura People Foundation o samungni bagwi tabuk important, tabuk twmano next ronai bono kisa sai khna rwdi. Next de? Tabuk to next to ang kungsa rwngya. Kwbangma case to phaigo. Habo bui twi khalaimani, bui hajak laiwi omo twi khalaimani, tabuk miya phoro se case kaisa sok phaigo. Sabrumni phuru. Bwkra se bahajwk twi khar twi phila pho. Bengaluru phu. Hwnkhe ba kobo tahai rok hwnkhe no case nai ya, hwnkhe tabok omo basai rok no le, bono le investigation khlai li hai de. Investigation to mane chwng boro Bengaluru kotorma o le hai kaisa kaisa oro bobiyang bobiyang naituk maya ble. Le hai. Hwnkhe nijeni oro rang nang le bo thai khe naituk mani hwnkhe ba. Hwnkhe bono khe chwng case nai ta buini family borok hajalai di phai di tongma to. Swrai nang ble. Abo to chaya omo to joto no Tiprasa rok no ang sa musugo. Hwnkhe do miya aphro ni do incident case wngmano kisa sai. Oh, Robi Debbarma de. Miya aphro ni Robi Debbarma hwnkhe nwng khoroksa Khowai ni chwrai. 16 bosor kusi bo. Hwnkhe bono thwimani main reason hwnkhe nwng omo girlfriend. Mane love issue ta. Girlfriend bai kok banglai ha. Hwnkhe thwi phunuknai rok hinwi uansugwi dala thwinai hwnma rok kisa de lai thangkha. Bo hai rok bo siya ta. Khlaimani hwnkhe boro jaga o. Habani tei alka issue le tabok le chwng je investigation khaimani mote tei alka issue le kwrwi ta. Chwng bo doubt wngkha first o. Bo je chwngno photo clip chwng nukphuru hwnkhe no omo ta chwrai mane yathek kasukjak yathego. Mane ha o yathek kasukjak ta, bai kotor soloi thwimani hi, boni pore chwng kisa doubt wngkha, aphani twlwk twlwk chwng investigate khaide khaide khai ha, police o bai consult khai ha, boni pore khe chwng last o omo bo postmortem report phai ha, boni pore khe no chwng omo mane conclude khai ha ta, sila ham bo thwimani main reason khe no suicide no, hinkhe boni yathek nangmani khe no bo thwimani se o sarwi bo thwio. Sarwi thwimani se horsa choloijak tangba. Horsa choloijak. Duri bo, o duri musuk khamani duri ade bo chikon tete. Bo se twlwk twlwk lor khe hana hata. Bo samung khlaimani khe Kerala o hai de. Kerala o. Kerala o. Kerala o. Beta bo boni twiwi miya phro kwthwi sok paijak hai se ble. Ni miya phro Kerala ni kwthwi sok paio. Horni, chwng miya phro horo chwng bakhlai le kharlai ma tongmani de horni. Beta bo bole kwthwi sogwi kha de, sogwi sok. No sogwi ha. Aphano ta video ro ano sok phaiya khoba. Video ro sok phai khe chwng upload khai manai. Hinkhe bo khai maya kho. Bo hai tong ta. Hinkhe bui bo nai sujak tong toma khai khai toma khai. Hinkhe nirok o video no boni channel twi nuknai. Reason, pura reason boni channel twi nuknai. Nirok thangwi naibaidi. Hinkhe omono bo kisa naidi. Chwng tabuk kok salaimani bo. Tabuk message ang joto tabuk jodi boni channel ni through khe ang message rwsnai. Jodi chwrai nwng khoroksa nini teenage age o kho, jodi nwng 13 bosorni simi jodi nwng 18-19 bosoro tongo hangkhe, nirok omo tahai decision haiya life o jespa ta nadi. Nwng jodi koi bai kok sajaknai kwrwi kha, wngkha nwng omo tahai problem tongmaliya ang tongo hangkhe, nini khoroksa nini okra rok bai phano nwng kok sadi. Borok no share khaidi, problem no share khaikhe si chwng solution phaibo. Problem no share khaikhe si bwkha tongthok. Hinkhe nwng problem khoroksa nwng ta bwrwi bai kak rwjak hinkhe bwkha tongmaya hinkhe nwng yak rok rawi kotor soi thwi pekhe swmani lab ba. Nini ama baba le o chwrai phano simi nono toroi twi phainai. Kosto nino mai cha rogwi nini ama chwrai phano achai phano simi abok twi khnawi aswk toroi twi phaima se. Nwng dai khoroksa nwng o miya swkang phano malaimani mas kaisa malaimani bwrwini bai se thwi painai phi. Hinkhe nini ama aswk kosto khai nono toromani le twma wngkha ba. Twma wngkha ba. Bo ta bo tahai ta so jo chwrai jo nai tongnai rok please. Jodi nirok koi kok sajaknai kwrwi wngthai issue ni bagwi love issue nini life family pha problem wngkha. Boni bagwi jodi kok sajaknai borok kwrwi hinkhe ang tongnai ani number to jepha jaga available se. Jodi number kwrwi, jodi number kwrwi hinkhe personally ano text khaidi Instagram ang reply rwnai. Nwng omthai problem hinkhe nwng ang chwng miliwi sort out khainai problem no. Hai phano omo option decision tak namani suicide khainai phu omo hwnmani. Belai chaya. Omo khe khi kupuru jaro se bo tai khe khai. Nijeni buma bupha le torogwi khangrogwi charogwi lobla. Future o nije kaisa hope nagwi nono tongwi tongmani se. Bui u khoroksa chwrai khasiya pha hwnma ha, bono hajagwi nwng sai sai chwng thwinai rok hin decision wngtai rok ta nandi. Belai chaya ta. Chini society o specially chini society o nukjago do. Tei kaisa issue ang sa muchungo, aphano ang video banoknai hinwi chong tongo bono. Aboni tei kaisa aphano nini channel o sai rw sina. Tei kaisa issue bo ang lwngka chajakya chini Tiprasa rokno. Okhli phuru se ang video kaisa nugo do. Omo chini da Pohor ni. Pohor Debbarma. Boni Pohor Debbarma da Tiprasa. Boni channel bumung. Boni video nugo khoroksa chwraini omthai bo tumor kotorma khe tongo. Ta. Tumor thaijak. Omthai phang kotola bo. Bo bwswk mas rok kajak. Bwswk mas rok kajak. Bole ang khe siliya video je nukmani. Kotorma wng tongo. Kotor khe ta, hwnkhe pekhok twtwi bo thaising tongo. Hwnkhe hospital o thangmaya ta rang kwrwini. Hwnkhe bo se video o nugo chok nungwi se ulta pulta mane khaijak miya aphuru horo bupha. O chwraino. He, mane manwi nok ni manwi huk ni rok ta, manwi rok bo tai rok. Yang khibijak. Sita pita, hwnkhe bo no, nwng tabo nini family bo se problem tong de. Khoroksa nini family nini bwsala se. Haya wngwi tongo. Haya wngwi bono doctor twlang thang nang tongo. Hwnkhe chok nungmani bono rang phailang bono doctor twlang le rang kwrwi. Hai ble. Bo kok no, bono ang da Pohor ni jaga khe nai thapra se roi khe hi. Bupha no. Bo ma jole bo. Habang tei mungsa khaijanai kwrwi. Chok ni culture chini borok rok chok ni chini, mane chini culture si. Culture si. Ma hong do. Chair kisa haya. Chini borok rok chok no chini culture si hong do. Chok chini culture wngya. Joto ni oro, joto ni all jaga no culture le chok. Bui hong western culture chok phai. Chok no joto no nung do. Koi nung ya ya, nung Christian honi, jepha religion honi, chok nung. Haba nung bwswk level o nung. Bo nijeni thani o. Baksa baksa, baksa baksa borok khe no salo nung ya, horo kisa nungwi rokoi thunai tongo. Family happy tongo borok. Hingke apha nwng phungai ai bo nungla ha, ai basa khe chok bai kha, klak, klak. Chok bai se mwkhang susinai puni. Bo hwnmani kok. Khe nwng family. Ndo doctor rok bo rok recommend khai tong nwng chok nungdi, mai chao swkang ba khasa khani nung thudi, nini bwsakni bagwi, sorirni bagwi kisa healthy ta. Healthy wngdi. Hingke nwng over over nungnai, hor sal siya nungnai, hingke loi thanglai, hingke nwng family o twma wng tong, bono se ni uansuk liya. Joto chok to nungo, joto nungya, ang bo nungo, ang bo se, joto nungo, o bo nungo, joto nungo. Jarai si Tiprasa seba chok nungya tong ba, joto nungo, hai phano nwng bwswk level o nungnai se, nwng nini family o problem wng tong khe bono swkang solve khaigra di. Solve khaigra di. Nini chwrai no nwng mwthang nagra di. Boni pore nwng chok nung tong di. Hapha nwng nini chwrai haya sakle nwng chok no hor sal mungsa sta nung bras di. Nwng maya khanai kho. Nini chwrai se haya thwi thang khle. Aphuru le twmang na. Bon ta. Bono bo problem kaisa ang belai chini society o kok sam su bon bagwi kaisa. Je tabuk je video nai tongnai rok je omo chini tabuk message yang logi message romano kisa kaham khe chongwi nabai di. Nirok to nungya, nirok nungya ang sio, nirok nungya, nungya borok khe do om thaino follow khai, tani khe borok nungya. Je nungnai borok hwnkhe, "Hei, omtorok chok nung, bwswk rwng thalang, bwswk si thalang," hinwi hwnsa rw. Bo hai se. Phwrwngmani kok ya pho chwng message kaisa rwmani. Tabok to social service o ang phai ham le, hwnkhe borok rok bahai khe uansuk se ang kisa silang. Mane bahai bikhra borok uansukmani bahai gwnang bo borok swkang bar se kisa to knowledge tongo. Hai phano ta hwnkhe practically difference nugo ta. Bahai khe borok gwnang chai thang, bahai khe bikhra o tongo. O borok ni uansukmani main khe mindset se. Mindset jodi chaya hwnkhe bo jesa bo gwnang chamai. Mindset no change ma khnai ta. Mindset cha o nwng jephru somai tang na ha. Ang jodi tangni bosoro 10 lakh rang ajiya sara, ang isi yakaya haijak pas 10 lakh rang ajinai hinkhe, nwng aji maya, aji maya hwnba nwng 3 lakh pha ajinai mas, omo bosoro. 3 lakh, 2 lakh phano ta. Nwng te, aso 10 lakh rang kwbangma. Ang aji maya. Hai se tongna, he chong nungwi nwng tong hwnkhe, nini oro rang minus thangna, jaga rok se kosokna. Do khe kwbangma kosok tongma. Bon mindset ta, mindset. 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 Jodi akon borok pailai ha jodi, tei alka nwng sagra di. Tei omo se panda se bokhorok khaijaknai. Bon. Panda rok to uansukya kho, naigra tei 2 bosor. Bo ansi se okra kuk do. Bo panda khaijak nang tong hai si. Bon ei sok pai tong hai. Tabuk single si. Je bwrwi sikla rok, jodi omo chwla borok kaham. Handsome. Kok sa kwrwng, society bai tong kwrwng. Bo tai chwla naituknai rok kheno. Right here. Yang tongo. Chwrai okra nangya, kaijak le, apa, bo bu tabuk bosor kaisa. Bosok kaisa ya, bosok kainwi rok phang. Bosok kainwi rok. Bosok kaisa kainwi. Naini legra tabo phoro rok jora cha phoro no. Pura rai tong wngya ble, daiti kaijak pai khe sa. Daiti kaijak pai khe sa. Chwng para o age Raja Supply thwng thwngo. Raja Supply ma thwng ma thwng ble. Ang khe paijak ya ta aphano borok kwplai. Paiya chwng. Borok bwsa kotor kuk ble aphano. Tei khoroksa da ni bo tongo ble. Bo doroma Raja Supply. Chwng age belai gote laijak si chwrai phoro. Bono ba ama saliya sa. Age ni kok rok no. Lama rukung rogo ma tongma rok. Bo tai rok ni saliya. Belai gote laijak si. Chini Tiprasa rok. Je o video nainai rok no. Bon channel kwtal kwtal khusi. So bon subscribe tei like roi rodi tei nini nungni friends rok no share khai rodi. Ang promote khai rw channel. Khlai rwla nwng bo. Tei sao nai lab kwrwi kha thangya tei kok rok no tei log rwliya. Ga swngno. Bye bye. Jotono khulumkha. Khulumkha.